Eh, naliyeza lenhlungu mawedini. Guys, before ndiqale lo live ngifuna unixelela nje into ezimbalwa. Kukho abantu kabathanda ukuthi ungabothanda uphendula yonke into, ungabothini. Guys, ezinye izinto ziyafuna uphendulwa. Abantu bazo understand uba kwenzeka ntoni. Uyabona ke thina sinesikolwane esinketshana siyathanda uziyela ngamandla intweni uhambe uyoziqondela because asifundanga. Ungabophendula yonke into uyophendulelwa ngubani? Nizelwe ndodwa mna namkhuluwe ozanilwela anafamily zawuza. Guys, ndifuna ulungisa something apha. Kunolwimi oluthendi olugcwele yonke indawo. And worry yam kule nto iyi-one. Andiphendule isaphuselana mna nophendula isaphuselana. Iwari yam iyi-one abakho abantu abadala endibarespektayo abathatha umgosi abathatha ulwimi bazothi okanye bahambe belugqithisa. No, ndifuna sisuke kuloo guys. Uyazi xa umdala uthatha ifowuni, bra ndiva le nto mani kwenzekani, akucacisele umntu uzo-understand uba kwenzeka ntoni. Iyafana ke nale nto yoba nibe nisithi uMNP akabhatali izetyhuleti akathini yonke laa nto nithethayo ningabe ningayazi uba kwenzeka ntoni. So guys, ndilapha ke ngoku ngento ndiye-artist nedimandi ezininzi ezenzayo. Ndifuna unixelela guys, ngovula kwam uMNP Entertainment. Ndivule uMNP Entertainment for unceda abantwana abanetalente abangathathi intweni. Zange ningene elokishini mna ndikhangele abantu. Ndangena ku-Facebook wam. Beza abantu beza bejoyina abantu bakuthumelela ipicture. Kukho lo mfana ucula kamandi endaweni ethile. Kukho lo mfana wenza le nto endaweni ethile. Ndithi khawumthumeleze. Guys, iba yiwari into yoba ujikelwe ngumuntu ongazange areferiswe umuntu kuwe. Umuntu owathi uvula igate woyame ngedongo uphethe ibhegi. Zange ufone umuntu athi kukho iartist eso. Zange kufone umuntu athi kukho umfana oso wenza lento. Wathi uvula igate kukho umuntu oyame ngedonga. Xa umbuza bamfondini usuka apha, chaza ubusuka phi. Kutheni ungakange ufone okanye uthini? Hayi kudala ndizama into zalapha ndizifumana. So wena wa decide uzapha. My first question kuye i-one, mfethu. Uyayazi situation yaba bantu abahlala njani, baninzi kanjani? No, sendisuka pha ndibonile. Di right kakhulu pha. Uyazi ke sometimes ubanyanisile abantu bathi ulunga kwakho kuyakujikela. Ukulunga kwakho kuyakujikela. Umthathe umuntu umfake ngaphakathi. Guys, ndifuna ulungisa into ezimbini apha. Isikhalazo soqala salomfana uthi akangenzelwe music video. Kangenzelwe music video. Ufika kwi-entertainment kukho i-artist ezi 40 plus. 40 plus. Funeka kutsitywe wonke laa mntu because wena uspecial. Kutsitywe wonke lo mntu lapha kwi-entertainment. Kuzohoywa wena ngoba wena uspecial. Ufike kukho abantu abayi-40 something. Naxa wawuxelela usamkela kwathiwa mfowethu nakho nendawo yohlala. Wathi wena no, ndizawuhlala mna ndiyibonile indawo ndihappy laa ndawo ndizawuhlala kuyo. Uyazi ke sometimes uboke umamele nje ujonge xa ujonge ihistory yomuntu. Lo mfana lo ukumjani izoyibiza ngegama artist lapha ikhona. Ithi brand icela ungamsayini la mfo urongo. Kuphinde kuze elinye iledi ungamsayini la mfana urongo. Ihistory yakhe inomtrendo phakathi xa ehambe ebantwini uyabatrendisa. Ndithi kwenzeke ntoni?
Kodwa la mfana ebengasebenzi yedwa benepartner bebeyikhombo bebabini besebenza bobayi2 wabetray ipartner yakhe. Dide hey guys samthini lo muntu selapha ngoku. Selapha ngoku sizamthini. Kodwa ungamsayini lo muntu lo uza kuxaka akahambi kakuhle endaweni xa ehamba endaweni. Fine ndiza understand because ke ngosendizidibanisela. Because lo mfo ufike apha akafunwa eMthatha. He mentioned the names of the people baseMthatha abammonelayo abamvalelayo baseMthatha. He mentioned even the big names. The big names. Ubo banibani eMthatha obanibani bayasigqobhela bafuna sibe nantontoni obanibani basivalele eMthatha. Ndathi mfethu ufikile ekhaya lekhaya leEastern Cape eli. Khawungene usebenze. Wenzani ndiyiproducer. Ka kungene pha undibethela ingoma ukundibethela ibeat ndike ndive umsebenzi wakho. Nilimamela. Ndifuna uthetha apha singaphinde siluxoxe ulwimi. Ka undibethela ibeat ndive umsebenzi wakho. Onbe hayi uyakwazi udibanisa yonke lento yakhe ayidibanisayo. Okay sahlala kwaMandi. Ujonge ke situation yomjita. Isituation afike yiyo. Ufumaniseka ba njengoba sinezijacket ngoba ubungambona ngoku. Ndiyazibona ezinye but uTikTok akayichintshe profile pic yakhe. Unejacket ezimbi ngathi ungundertaker azirhuqayo. As expensive angazazi bazisukaphi. Wahlala enxiba impahla ye-entertainment. Umane ngelo xesha ube nosizi uthi chintsi baye man guys kanike nichebe kanike nithini remember abantu abayi14 into abasuke kumakoko abo bengaphethanga nto besithi bazofuna uncedo. Remember utyisa abantu abayi14 into every day that ndenzo live ndicela kubantu baka Facebook bambasiphi imali. Kunzima utyisa ifamily yakho iyodwa nimbalwa xelele ka unabantu abayi14 into. Xa usithi guys kanigoduke nathi umuntu ndizawugoduka ndiyephi mina ngoba kublind ekhaya. Yabona today andothuki because the guy he told me xa kusoleke umamayo ukuba hey andizukhawuleza ndigoduke ngoba ndivani nefamily yam. Uyi1 umuntu endivona naye abanye abandifuni. So lo nto iyandixelela ke ngoku kuba lo mjita une problem. Andifunwa yifamily yam. I gave that guy imali transport for ugoduka. I gave that guy imali obafika phekise etafileni kokwabo. Akhondwa ingenisayo phofu ku-entertainment because le nto intsha akukabikho neartist seyenze i-30,000. Hayi ma inkulu nalo 30,000. Senze kwa i-3,000 ndiyayidoubt ubikhona artist yenze i-3,000 apha. Into yenzeka kulimala mna imali yam. Wahamba umfana wabuya quick kwi-funeral because akumandanga ekhaya. Akafunwa mntu. Waqhuba umjita wasebenza. Umjita apha usanele uba yiproducer. Uproducer ukwenzela ikhampani ibeats. Zizokwazi ezinye artists zikwazi urecord. Khawundibuze kwesi sikhalo singaka yeyiphi hit esinayo anohamba ekhale sithi nansi hit. Yeyiphi ingoma yakhe ekhale ezredweni. Because asinothetha nge-TV yabhatala TV. Yeyiphi ingoma ethendayo ekhala lonke lilizwe. Ndithula apho niniyeke. Uthi kwisongo kangacreditwe kangathintini. Lo mfana nguye bedipha. Guys, nguye bedipha. Because ufike wanyoka wanyoka umuntu obesebenza pha uGladman. Wathi uGladman ukhathi artist wathi dathi mzike take this thing uyenze ngokwakho. Nguye bedipha. Uzothi kwipublic kangacreditwe. Nguye obedipha, nguye bephethe zonke izinto. uFacebook wekhampani ucontrolwa nguye.
uWhatsApp wecompany ucontrolwa nguye, ii-emails zecompany zicontrolwa nguye, everything kuye ndimtrustile. Kanti yena into azenza uzozikhulisa bafumana ii-numbers. Awugqiba hambe dunusa apha esithubeni endigezela. Okay, fine. Uthi kangakredithwe sijonge